я кхоанен уйлаш я программа. Тахан оаха дувцаргда байташ язъярах, началах лаьца. Цу хьакъехьа тахан тха студе венав Татарнаькъан Исрапил. Исрапил, марша воагӀалва. Марша воагӀалва, Дала ший. Татарнаькъан Исрапил ваьв 1991-ча шера Аьлий-Юрта. 1998-ча шера из деша вода Аьлий-Юртара юкъерча школе. Из толанца чакхъяьккхе, 97-ча шера Исрапил деша отт Наьсарен аграрни техникуме. ДӀахо Наьсарерча исбахьален студе журналистски курсаш йоах цо. Цига дика мотт шаьрбе а, говзал лакхъе а аьттув боал зӀамигача сага. Юххьанца Исрапила кхоллама болх болабеннаб иллешца. Хьалхара цо яздаьд Малсагнаькъан Розас дӀаоалаш дола «Са дог» яха илли. 2017-ча шера «Дошо къоалам» яхача яхьашка хьалхара моттиг йоаккх Исрапила. Из белгалваьккхав дипломашцеи совгӀаташцеи. Карарча хана Татарнаькъан Исрапил дешаш ва экономикагӀеи бокъонагӀеи йолча институте. Исрапил, Ӏа байташ язъярга хайча, моллагӀа сага эггара хьалха отташ дола хаттар да-кх из: фу хана денз уж байташ язъю, из начам сондалар мишта хиннад белгалде вайна. Со эггара хьалха дӀаволалуча хана вай гӀалгӀай хьалхара къаьнара иллеш хоза хетарца, цудухьа царца безам сомабаьнна дӀаволавелар со. Къаьстта аз белгалйоахар царна юкъе вайна массанена цӀихеза йола, йовзаш йола Малсагнаькъан Роза. Цун илли автор хила безам болаш, иштта дӀаволавелар со байташ язъе. Из байт язъеча хана хьалхара байт малагӀа хало нийсъелар хьона, Исрапил? Хьалхара байт хало малагӀа яр аьлча, мотт сона дика ца хар, кӀоарга ца хар. 12 шу даьнна мара са ца хилара. ТӀехьа-тӀаха ма мел йоагӀа, дӀа мел йода мотт шаьрбеш, цу тӀехьа къахьегаш хьавенав со хӀанз тахан ден кхаччалца. Исрапил, моллагӀа байташ язъе волаш вола саг, байташ езаш вола саг, уж байташ язъеш ма хиллара, вай боккхагӀа бола йоазонхой хул-кх, цар произведенеш а, цар байташ а керте лоаттаеш а, цу тӀатайжа хьожа-кх саг байташ язъе. МалагӀа йоазонхо белгалвоаккх Ӏа дӀабахачарна юкъера, уж байташ язъяр хьа безам сомабалар? Къаьстта аз белгалвоаккхаргвар Плиев Махьмад-СаӀид. Цун байташ Ӏаламате дувцараш а, байташ Ӏаламате кӀоарга чулоацам болаш хул. ДукхагӀа сона цун дезаданнар фуд аьлча, кӀоарга ба цун гӀалгӀай мотт. Сона ца довза дешаш нийслу цу юкъе. Цар маӀан тохкаш, цар маӀан лохаш, къахьег аз дошлоргашта хьожаш, ца ховр, дошлоргаш ца хилча, боккхагӀа бола йоазонхошка хоатташ, тӀаккха из дӀа а яздеш, тӀехьа тӀайоагӀача хана из дош юкъе долаш байт язъю аз. БоккхагӀа бола йоазонхой хьабар-кх, царца бувзам лелабу-кх, Исрапил? Лелабу, дукхагӀа болча боккхагӀчарца лелабу, царга хьаийца масал да, цар дукха дайнад, царна дукха хов, цудухьа боккхагӀчарца ба са дукхагӀа бувзам. Иштта кагирхошца лелабу аз бувзам. ВӀашагӀкхетараш дӀакхухьий оаш йоазонхошца? ВӀашагӀкхетараш дӀакхухь, каст-каста кхетачеш хул. ТОМАРИ, Творческое объединение молодых авторов Республики Ингушетия, цхьа тоаба я. Цига чу къона бараш вӀашагӀбетталуш, боккхагӀчар хьехам луш, иштта моттиг дӀахьу оаха. ХӀара кхоалагӀа шортта бетта. Исрапил, дукха ба-кх вайна къона яздархой, дукха ба, уж байташ мича дӀакхайка еза, хьанга дӀахьокха еза, дагавала безам хургба-кх цар. Иштта моттигаш я-кх вайцига цу тайпара хатта безам бола сагага хӀама хатта. Из хьоахаде вайна хӀанз цкъа белгал ма дарра. Сога хаьттача, вай хинна баьнна йоазонхой хӀаравар гӀадбаха хьожаргба аьнна хет сона дӀаболалуш бола йоазонхошка. Къаьстта гӀалгӀай меттала из язъеш хилча, хӀаьта а дег гӀозаленца хьожаргба аьнна хет сона. Са хьал иштта хиннад, аз гӀалгӀай меттала язъяь дӀахьекхача, хоза хеташ, аз из гӀалгӀай меттала язъяра дукха хьехам луш къахьийгад соца. Къаьстта аз белгалйоаккхаргья ЧӀимхилгнаькъан Раиса. Из ЧӀимхилгнаькъан Раиса ше йоазонхо, хьехархо я, цу ТОМАРИ яхар тоабан кулгалхо я из. Къоначарна, дӀаболалуш бола йоазонхошта хьехам луш къахьег цо. ХӀанз цкъа белгал ма даккхара, йоазонхо хиларга хьежжа, вайга хьежаш бола телехьежархошта безам хургба-кх хьа байташка ладувгӀа, хьа хьамсарах йола байт йийшар ловра. Хьамсара аьлча, хӀара ер хьамсар хул ер, еша эттача вешта-м. ЙоӀ яхар йийшаргья аз. ЙоӀ. Юрт атагӀа сайре кхоач, хи тӀа йоагӀа зизай баьч, йиӀий бӀаргаш ала мо, йоаг силгаш товнаш мо. Цун оамало са дог лувц, эхь хетаро эздел дувц, гӀургӀаш санна Ӏам тӀа гӀол, бурал тайна шортта лел, кӀудал йиза цӀенгахьа ласт, къона безам дег чу кхаст, ер бийса седкъий дог, сатем байна да са дог. Иштта язъяь байт яр са из. Исрапил, дукха мишта синах хетаяь я хьа байташ? ДукхагӀа хьалхагӀа со дӀаволалуча хана безамагӀа яр са уж. ТӀаккха цу йоазонхоша безамагӀа мара тема яц, хӀаьта цхьаккха язде доацаш вусаргва хьо цох аьнна. ТӀаккха хица дукха темаш юкъе яхьай аз: вахарах, Ӏаламах, гиренах, дукха я укх юкъе хӀанз кердераш. Бераллех. Бакъахьа йиш йола байт йиш ловра. Ер йишка сахьта гӀорлуга кӀезига дукха хьехам луш я аьнна хет сона. Зама йода бӀаргех хоацалуш, сахьта гӀорлуг салоӀаш бац. БӀаьхлу денна вай вахара муш, дуне бесаз доалаш дего лац. ТӀеххьарагӀа са бӀаргаша лувцаш, гирено ший чаккхе ерзаю. Ӏа хьадоагӀа, сога моаршал хетташ, цӀайза шоайла дег тӀа мехка ю. Цхьанне кара дац ха зама хувца, иштта кхеллай Ӏалама бокъо. Вай мур я сиха йодаш лоаца, дӀа-хьа верзалехь хул хьох бо. Делкъе санна хьакхоач хоза къонал, шийца дахьаш дега гӀоза цӀай, сайре хинна хьаотт сира къоанал, дунен цара чам боабе шел деш вай. Иштта язъяь я са. Исрапил, зама белгалйоаккхаш я-кх хьа из байт, ха сиха йода-кх. Тахан ший аьтта болаш бола хӀама саго цу наькъа тӀа къахьегаш хилча, чӀоагӀа дика хӀама да из. Вахар лоаца да. ХӀанз Ӏа дӀайолаяь язъяь байташ а, къаман дустал хӀама да из, Исрапил. ТӀехьа тӀайоагӀача хана а кхы а малагӀа гулам ба хьай язбаь, кхы а гулам хьай кийчъеш вий, белгалде вайна. Гулам язбаьб аз, цаӀ хьаарадаьннад, шоллагӀа хьаарадаккха маца дезаш кийча да из, кхоалагӀдора из гулам дӀаболабаьб аз цу тӀа, 50 байт я. Ер хьалхара гулам «Безама гӀайре» яхаш ба-кх из гулам. Дукха белгал ма дарра. Безам ба. Хьалхара байташ язъеш хиларга хьежжа. ДӀахо байташ, гулам мишта цӀи тиллар хиннад Ӏа? Иштта белгалъяьккха цӀи яц царна хӀанзчул тӀехьа да, кхычарна тара хургйоацаш, духхьашха наха хозаргйолаш цӀи тилла безам ба цун, хӀанз из «Безама гӀайре» мо. Цу тайпа цӀи йолаш вай хьалха, хӀанз а йоазонхой книжка дац. Книжка арадоаккхаш хьан новкъостал ду хьона, редактор малав хьа цу книжка? Из «Безама гӀайре» хьаарадоаккхаш сона гӀо даьр ЧӀимхаргнаькъан Раиса яр, аз тхьовра ма аллара. Редактор из хилар цун, корректораш Гаьгенаькъан Къурейш, Наврузнаькъан Макка, уж шиъ хилар. ЧӀоагӀа гӀо даьр сона Раисас из гулам арабоаккхаш, оаха редактировать деча хана дукха хӀама хайра сона, дукха хӀама белгалдаьккхар цо, харцдар, нийсдар. Из цӀи тиллар цу гулама Раиса я. Вешта яхьашка дакъа лоацаш хулий хьо, Исрапил? Яхьашка дакъа лаьцадар аз 2017-гӀча шера. Цига аз «Екка са уйлаш» байт дийша, шоллагӀъяр моттиг яьккхар аз. Вай мехка шоллагӀъяр. Ташулкъа-Палам университете дӀахьош яхьаш яр уж. ТӀехьа тӀайоагӀача хана кхы а яхьашка дакъа лаца уйла-нигат долаш ва-кх хьо. Байташ хьай хьоаеш хана къамаьл де дӀаволалуш а белгалдар-кх Ӏа, Малсагнаькъан Розас хьа байтах язъяь илли да оалаш хилар. Цу байтах язъяь илли хьа яздеча хана кхыча тайпара язде йиш хулий из, халонаш дукхагӀа нийслой хьона? ИллегӀа йола байт къаьстта хала хул, цун чаккхенаш, мукъамца зовне кӀаьда тайжа екаргйолаш хила еза цун чаккхенаш мукъа оазаца. Цудухьа хала хул байт аттагӀа я. Иллена язъеш байт къаьстта къахьегадеш хул цу тӀа. МалагӀа илли алархошта язъяь Ӏа? Малсагнаькъан Розайн, Муцоргнаькъан Хадин, сай веший йоӀа Татарнаькъан Даянайн. Даянайн аз ткъаьх илли гарга совгӀа яздаьд. Байташ мукъам язбар, мукъам язбаьб цун, Баланаькъан Мухьмада иштта мукъам диъ-пхиъ илли аз айса язбаьд. Бувзам мишта хул хьа цу илли алархошца? Илли алархошца аз бувзам лелабаьб, аз хьоама яьр Малсагнаькъан Роза, Муцоргнаькъан Хади, СурхотӀара Дака цига йийза, цунца иштта бувзам лелабаьб аз, веший йоӀаца сай ма йий са. Иштта. Хиннад-кх из. А байт ешар ловра. Шийла бийса лоада ара, дего йовхалга сатувс, гӀийла дерза мукъам мара, хезац бетто гӀайгӀа тувс. Чаккхе йий хьох аьнна хет, ма яхъеннай бийса, гӀоарал дайна вахар кхест ший кхолламца къийса, мугӀараш дехк са къоаламо, уйлаш дега сатем лех, дуне довза лерхӀ са кхело, цо вахара машар бех. Шийна тӀехьа дика доацаш, дагӀац адамашка во, ала сагалац цига боацаш, тешам кхоллац безамо. МоллагӀча хана язлу хьона байташ, Исрапил? Е из байт язъяр хьай мишта нийсденнадар, хӀара байт мишта язъю Ӏа? Ер бийса яха байт язъяр са мишта нийсделар аьлча, духхьал хьалхара лоа дилха со, бийсан юкъе сомаваьнна, дӀаарахьежа лоа доагӀаш бӀаргадайна, иштта язъяь мух хьекхаш. Цудухьа гӀийла дерза мукъам мара хезац, бетто гӀайгӀа тувсаяь, иштта язъяь яр са из. ДукхагӀа аз бийсан язъю. Цхьа сахьат, ши сахьат, е гӀанахьа сомаваьле, иштта язъю аз. МоллагӀча хана аьттув боал хьа дукхагӀа байташ язъе, фу хана язъю Ӏа уж? Ӏа хайна-хайна лаьрхӀа байт ер язъергья-кх аз, укх тема хургья-кх са аьнна байт язъяь хан яц, язлац аз. ЦӀаьхха уйлаш хьакертача хий, тӀаккха иштта дӀаволавелча язлу сона, Ӏа хайна-хайна лаьрхӀа аз язъеш хиннавац со цӀаккха. Гаргарча наха, хьай хьамсара болча наха байташ ца язъеш хургвац-кх хьо, царна язъяь байт еша ловра, Исрапил? Сай вешийна хетаяь байт я са, хӀанз из вайца вац, Дала гешт долда цох. Дала гешт долда цох. Цунна къаьстта дукха я са хетаяь байташ, са воккха воша вар из. Са уйлашка эттад дохк, хьо лийна никъ теннаб, со ца цалуш дунен чӀехк, дегах кхера хиннаб. Шира яларах ерзац шов, башаца керар бала, кхы а бирсагӀа лазам хьов, зама боахаш ала. Фусам хийцар Ӏа, са воша, цӀаьхха гӀозале хаьдар. Сердал юташ ца хьа бӀаргаш, са вахар а кхаьлар. ЛаьгӀлуш бац са дега узам, хано хӀанз а бала бахь. Хьоца хинна бола бувзам бовбац со мел вах. ГӀанахьа гу хьо, хьоца лов со духьал укх сай берал. Цхьаккха хатар доацаш мо хьо сога кӀаьда велар. Чакхдаьлар са хозагӀа, со мах кхадар дар. Дегах этташ гебагӀа сахьта гӀораргбар. 13 шу даьннад, ИбрахӀим, вай дӀа-хьа къаьста, хьо веннача дийнахьа санна кера Ӏазапо цеста. Иштта. Вешийна Дала гешт долда, Исрапил. Кхы а дӀахо Ӏа из хетаяь байташ еша ловра. ГӀалгӀай къонахашта хетаяь байт я. Хьоаде дегаш. Кхо ди дац вай хьинар даьхе лораеш, дожадергдац цӀаккха къаман кура сий. Даха да вай лаьтта майра тӀехье кхееш, яхь йохкаргйолчун кхайкаергья вий. Хьашт дац вайна лаьтта лай хинна хьешар, вай бокъо йовзийташ латтийла байракх. Къонахчун денал болат санна декар, из да дай васкет дизза кхоачашделаш. Из даьхе езар вай эздий къонахий хьалхаьстабеш а, къам даим белгал хиннад-кх вай деналца а, майралца а, хозача гӀулакхаца а. Байташка аьнна дола хӀама дика дӀаэц из моллагӀа саго а. ХӀанз Ӏа тхона хьоаха ма дарра, дукхагӀа цу байташца безам совбаьнна ва-кх хьо хье. Иштта мохк беза а, цу мехка накъавоаргва аьнна хет сона, иштта дукхагӀа байташка ладувгӀаш хилча а, ший мохк безар сомадоаккхаш хилча а саго. Мел хьамсара я ГӀалгӀайче а гуш да-кх из цу байташка, кхы а ГӀалгӀайченна язъяь байт ешар ловра. ГӀалгӀайче яха байт аз язъяьр духхьал илли хургйолаш сай веший йоӀ дӀайолалуча хана яздаь илли дар из, байт яр из. Болча хьесташ Ӏаламо ГӀалгӀайчен сурт дул, даьхенцарча безамо со гӀозалга кхул, лир доагача хозало цӀера ала сог, гонахьарча кхолламо гӀоза доах са дог. ХӀара денна беркато дуне деладеш, дахал да вай замано вахаршалца деш, бӀаьстенах ма хьегалда везарий дегаш, сийрда, сийрда доагалда вахара бесаш. Иштта язъяь байт я из. Исрапил, къона тӀехьен безам совбаккха беза-кх вай, даьхенцара безам а, дукхагӀа къахьега деза-кх вай цу хӀаманца. ДукхагӀа къахьега деза. Ишколашка иштта дӀа-хьа водаш нийслой хьо цу берашта байташ еш? Ишколашка хул со, вай метта декада долча хана вех со. Цхьайолча моттиге дӀа-ах вӀаштӀехьадалац дукханахьа вехача. Со Вознесенский номер 1 йола школе вийхавар, цигача аз са творческий вечер яьй цига Акканаькъан Мовлатхана. ЧӀоагӀа хоза дӀаяхар из, кхетаче, аз байташ ешаш, са кхоллама цар мах оттам беш, иштта царна кхужа ноахала хьехам луш, цхьацца байташ ешар аз. Иштта каст-каста дӀа-хьа вахар нийслу-кх хьа? Каст-каста нийслу тӀехьарча хана. Дукха культурни цӀагӀа хул са кхетачеш цига библиотекашка. ДӀа-хьа вахар хьа нийсделча, дукхагӀа кхувш боагӀараш сина терко еш хул уж, дукхагӀа цар хоаттар фу хул? Мишта дӀаволавеннав хьо? Хьанна хайтар Ӏа хьалхара байт? ДукхагӀа цу безама байташ я, терко дукха царна ю цар, цу байташта. ДукхагӀа терко ю-кх царна, цар хӀама алар, хӀама хаттар, цар байташ язъергйолаш а, начал сомадоаккхаргдолаш а, тахан хӀара саг, Исрапил, тахан, масала, цаӀ, йоазонца аьттув болаш хул, кхывар, кхыдола хӀаманца аьттув болаш хул. Ший аьттув бола моттиг хьалха йийца саго. Даьрис. Ший аьттув бар, ший вӀаштӀехьадоалар хьадеш хила веза саг, Дала хьаденнар, Дала хьаденна дакъа дӀахьо деза цо ший вахаре. ЗӀамагӀа волча хана Ӏа керте лоаттадаьр из да-кх, Исрапил. ЗӀамагӀа волча хана, хоза хеташ хиннав со уж кхашкара белхаш, къаьстта из гирин, хаьсаш чуэцаш, къахьегаш, тӀаккха воккха мел хул, из дукха. Аьттув, аьттув еш хул-кх со. Аьттув, аьттув ластар со дукхагӀа. Цу тӀа, байташ дӀаболабар аз болх. Вешта дӀахо дешара хӀаманна хьай фу аьттув баьлар из дувце? Со 2014-ча шера деша эттар. Журналистика курсаш йоагӀаш укхаза, студия искусств. Цига курс чакхъяьхар аз, тӀаккха, НТРК, укхаза, ГТРК, практикаш хилар, тӀаккха, стажёр волаш, ха хилар са. Хоамаш гӀалгӀайче, информационни отделе болх беш хилар со ГТРК. Исрапил, дӀахо малагӀа уйла-нигат долаш ва хьо? Фуд хьа керте Ӏа лоаттадеш, кхоачашде уйла-нигат долаш, малагӀа хӀама да хьа, Исрапил? ХӀанз, малагӀча йоазонхочун уйла хургья из, хӀанз сай из, тӀехьа гулламаш хьаарадаха, царех презентаци еш, уйла йолаш ва со тӀехьарча хана. Цу гуллама тӀа хургйола байташ йийшар ловра? Цу гуллама тӀа хургйола байташ гӀалгӀай, цӀена гӀалгӀай йийшаргья аз вайна. ГӀалгӀай оамал йиц ма елахь, гӀалгӀа, даьша хьийха оалам биц ма бе. Турпала денал со ма даккха, гӀалгӀа, ломо санна моастагӀа оагаве. Курра кхаба дегча корта мукъале, духьал отта цӀаккха къар ма ле, ка ма йоае, дог сацалца къовса, бакъо яц хьа юстара ваьнна Ӏе. Пхорчах дӀачакхваьннав хьо ца вохаш, хьо вожаве аьттув баьнна бац. Кура дог да тӀема гарга ухаш, кхерамо хьа бӀаргаш кхоаладац. ДегӀастен сийле я хьо, гӀалгӀа, хьа са дежа зама йоагӀаргьяц. Дунен ховш да, къонах волга гӀалгӀа, цӀена гӀалгӀа ваьрас хургма вац. Исрапил, шахьарашта, юрташта язъяь иштта байташ я? Шахьара Магас-ГӀала хетаяь байт я са. Маьлха сердал юхь тӀа ловзаш, хьа вахар да безаме, сийлен гӀала дунен йовзаш, лаьттан дог да са даьхе. Ях хьо къаман жовхӀар хинна, дега бочале Магас, бӀаьстен новцӀарг декаш санна, хьона ег са илли оаз. Турпала дог, сий дола Магас, хьа хозалах уйлаш гӀетт, Ӏалама са хьоца Магас, дунено хьа бӀарса хьест. ГӀалгӀай къаман ага да хьо, майра кӀантий теркабаь, доккхалца оал гӀалгӀа ва со, хьох сай дакъа доаландаь. Хана денз денал долаш, Ӏа хьай сийле лораяьй, къонахаш хьо тӀехьен кхоллаш, даькъала ювцаш хьанал яьй. Ях хьо къаман жовхӀар хинна, дега бочале Магас, бӀаьстен новцӀарг декаш санна, хьона ег са илли оаз. ХӀара йоазонхочо иштта язъяь хургья аьнна хет сона, шира истори долаш я Магас, вай столица кхер. Цудухьа укх юкъе вай Магас керттера хиннилга цун денал гучадоаккхаш, кӀантий цо майра хьалкхебаь белгалдоаккхаш, хьажа со ер язъе. Байташ язъеш хилча, Ӏа белгал ма дарра, хьехам хьисапе, дукха са аьнна хьоахадаьр-кх Ӏа язъяь байташ, царех ешар ловра Ӏа. Царех, байт ер дукханена хоза хетаяр, заман мух. Замо бартал детт са къона шераш, къоаналу ший бакъо кхайкаю. Бера хана удаш лийна наькъаш, хӀанз-м сона гаьна хеталу. Дега Ӏаткъаш дӀайхар хьо къонал, хоалу дегӀа заман шийла мух. Харт аьннача юкъа гӀайгӀан дозал, баламашта лама могга мухь. Ханзар мича яхар боча зама, айса фу дитар тӀехьен пайдане, кхела кизго духьал кхувла сона, мишта дӀаяхай са селхане. Къасталац хьох цхьаннена ва къонал, дукха гац хьо сага вахаре. КоанаӀарга хьакхаьчача къоанал, халац дуне дега безаме. Къонала лар. Хаьдар къоналцара тай, къоанала новкъа ваьлар, ӀажагӀбалар сийна бай села Ӏад дӀадаьлар. Вахарах ба бенна шераш дега хийра даьннад, декаца хьалха санна мерзаш са са акха даьннад. Бакъда байна сийлен оамал никъ тӀа цӀаккха лийна вац, эхь-эзделца тайна хьоашал аз-м тесса дита дац. Нахацара сай дог-безам даиман аз лорадаьд, боацабий сайх бола тешам хана йоахал къахьийгад. Ваьхав сагах дог ца кхардаш, йита хьажав хьаьнала лар, тӀехьен масал хила гӀерташ, гойтад эздийгӀа мел дар. Мел эттӀа бохпа, иштта хоза байташ хул. ХӀара сага да-нана хьамсара ба-кх, Исрапил. Наьнах яздаь байт геттара хьамсара йолаш тӀаэц-кх. Байташ еш вола саго наьнах яздаь иштта байт дешар ловра. Са нана. Са дег чу яхийла симханех хьерчаш Ӏа сона мел енна йовхал. Хьа хьехам бекаш ба са вахар хоздеш, кхувдадеш бух боаца хьаькъал. Дезалцара безамах хьалдизад дог, хьа хоза оамал дунено зув, сигалара дошо малх хьа сийна бог, даькъала хийла са эздий сув. Вахара сердалца ловз хьа уйлаш, лакъа бац вай мерза хьаст. Камаьрша тхона дегане йийла, безамца Ӏа мархӀа хьест. Екийла хьа оаз, са хьамсара нана, летабеш машара ала. Къегалда хьа вахар седкъа санна, ирзах кхийойла Дала. Исрапил, вай йилла ха гарга ласташ латт, кхы а байт дешар ловра, вай къамах хетаяь, гӀалгӀайченах хетаяь. ГӀалгӀай байракх. Леста байракх майра синош кхедеш, къаман уйла кура йоахаш къег. Ма доккхал ду ГӀалгӀайче хьо йолаш, хьа низах дунен халкъаш хьег. Ма сийлахь хет байракхашта юкъе, дог кӀайлу са бӀарга яйча хьо. Са даьша хьо цӀийца яьккха сийле, дуне мел латт ма южийла хьо. Гучайоах хьа бесаш къаман оамал, бусалба хилар денал, цӀенал гойт, лакха да хьа заманца даьккха дозал, яхийла хьо мехка хинна той. ГӀалгӀай байракх даьхен кура аьла, лестийла хьо тӀема къарца луш, гӀалгӀай керча боага яхьан ала, дӀаболабац хьо хуле лакха гуш. Исрапил, иштта хоза байташ кхолла, хьай хьалаьца никъ дӀахо иштта дӀахьо Дала ший аьттув боаккхалба хьа студе хьавара. Баркал хьона, Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва тхан со вийха, е хоза кхетаче дӀаяхьа. Аьттув хилба шун балха тӀа. Баркал, Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхай кхоанен иллажа программа. Ӏадика хийла шун.